fille d'un sang royal, espoir de sa maison, blanche comme l'hermine à la blanche toison, Lina, qui n'avait vu que sa 15e année, amèrement pleurait déjà sa destinée. Plutôt que de tomber sous ta serre, au vautour, dans ce lac qui m'attend, trouver mon dernier jour. Oui, dans ces froids d'eau éteindre ma jeune âme, Dieu ravisseur, plutôt que me nommer ta femme. Peut-être de ma mort naîtra ton désespoir, et tu vieilliras triste et seul dans ton manoir. Près de l'étang au duc, le duc, son noble père, sous qui notre armorique alors vivait prospère. Lina, la blanche, ainsi parlait dans son effroi, car du château voisin, sur un noir pâle froid, vers la vierge tremblante accourait hors d'haleine, un poursuivant d'amour qui n'avait que sa haine. Acharné sur sa trace, à toute heure, en tout lieu, au temple il se plaçait sans peur entre les dieux. Il la suivait au champ, hideux spectre, à la ville, et jusqu'en ce désert, près de ce lac tranquille. Ses pieds nus sur le sable et les cheveux au vent, là, depuis le matin, jouait la belle enfant. Et les cailloux dorés sous les eaux transparentes, les insectes errants, les mouches murmurantes, les poissons familiers venant mordre le pain de chaque jour émietté par sa main, ou le vol d'un oiseau, la senteur des eaux douces, les saules frissonnants, les herbages, les mousses, tout dans ce cœur mobile allait se reflétant. Puis Lina n'était pas seule au bord de l'étang. Le long du pré repassait la nacelle de son frère de lait, jeune et riant comme elle. Dès que, de son jardin descendant l'escalier, de loin apparaissait Lina, le batelier, pareil à l'alcyon qui chante sur les lames. Loïs, chantant aussi, voguait à toute rame. Et lorsque, les bras nus, le col tout en sueur, vers sa sœur bien-aimée abordait le rameur, c'était pour elle, après maintes tendres paroles, des fleurs roses du lac aux humides corolles, des touffles de glaïeul sur l'onde s'allongeant, et, comme un beau calice, un nénuphar d'argent. Puis, de tous ces présents déposés sur la berge, le jeune batelier paraît, la jeune vierge. Et, leurs fronts entourés d'algues et de roseaux, on les eût pris tous deux pour les esprits des eaux. Jetez cette couronne immonde où ma duchesse, offrande d'un vilain, digne de sa largesse. Moi, pour vos blonds cheveux, j'ai des couronnes d'or, des perles que Merlin cachait dans son trésor. J'ai pour vous un anneau de fine pierrerie, où votre anneau au mien avec art se marie. Un mot de vous, madame, et mes mains poseront la bague à votre doigt, la perle à votre front. Et s'il faut plus encore, dites comment vous plaire. Il n'est labeur trop grand pour un si grand salaire. Sire, et les yeux troublés de l'enfant, ses grands yeux, brillèrent de malice et d'espoir à Dieu. J'obéis. Donc, Seigneur, que votre complaisance joigne à l'étang au duc votre étang de plaisance. Le jour où les deux lacs s'uniront, je prendrai, uni à vous, l'anneau nuptial et sacré. Par les saints, c'est trop peu demandé aux princesses. Pourtant, à moi mon œuvre, à vous votre promesse. Et, d'un air de vainqueur regagnant son manoir, le noir baron pressait au flanc son coursier noir.